tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, ṣubbet sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Leslama ay at uxxam Leqbayel. Irkul medden leḥḥun am iderɣalen, ulawen-nsen deg nadam i llan. D lweqt tura ad tekcem tafat ɣur-sen, yad akn-imi Rebbi ad t-tafan. A Rebbi ḥun ɣef tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen. Ṛebbi yeqqar-aɣ-d deg wawal-is, anta d ccarika ilan gar tafat d ṭṭlam? D acu d lmeɛna n yimeslayen-agi? Imi nessen Ṛebbi d tafat, ulac maḍi deg-s ṭṭlam. Win yeqqaren imɛacer yid-s ulamma ileḥḥu di ṭṭlam n ssḥur, yettskiddib. Kečč yettḥessisen, tettusemmiḍ lmumen Ṛebbi. I kemmini a tamrabeḍt, acu d tiṭ-nni n tismin a tesɛiḍ? Acu d ssḥur-nni txeddmeḍ? Yak d Ṛebbi yennan ulac lemɛacra gar lḥeqq d lbaṭel, ulac ccarika gar ṭṭlam d tafat. Ɣef wayagi win iqqaren imɛacer d Ṛebbi yellan d tafat, lameɛna iteddu di ṭṭlam n cciṭan, ittskiddib. Tafat n Ṛebbi ur telli ara deg-s. Ihi aytmaten d yessetma, ma yella d tafat-nni yellan deg-wen tuɣal d ṭṭlam, ay meqqur ṭṭlam-nni. Irkul medden leḥḥun am iderɣalen, ulawen-nsen deg nadam i llan. D lweqt tura ad tekcem tafat ɣur-sen, yad akn-imi Rebbi ad t-tafan. A Rebbi ḥun ɣef tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, ṣubbet sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Ddurt iɛeddan, hedreɣ-awen ɣef lejnun ilan d lerwaḥ imcumen iqeddcen ɣef cciṭan lmir n ṭṭlam. Sɛan tazmert tameqqrant ad xedmen ccer akken tessnem. Lḥemdullah, awal Ṛebbi ismektay-aɣ-d ma tecɛaceɛ tafat Ṛebbi deg ṭṭlam n ddunit, d netta ara iɣelben ṭṭlam-nni. D tafat i iǧehden ɣef ṭṭlam. Ṛebbi iceggeɛ-d tafat-is ara ifeǧǧen ulawen n medden, tafat ara yawin leqdam-nsen deg ubrid n lɛafya d lḥeqq. Lameɛna, igad iqqnen allen-nsen ɣef tafat-nni, ur qebblen ara lbaraka-ines. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ittusemma d tafat n ddunit. Yenna-d, win i yi-itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert. Ṛebbi ihḍer-aɣ-d deg wawal-is ɣef tiṭ, ɣef tiṭ n tismin, ɣef tiṭ n win itemmɛen, ɣef yir umuɣli. Zdat-s tiṭ am tagi d tiṭ yuḍnen, d tiṭ yettarran bab-is di ṭṭlam. Si lebda n ddunit, akken i d-yekcem ddnub deg wul n bunadem s lɛaṣu n Sidna Adem, tuɣal tiṭ d lmefṣel i yestenfeɛ cciṭan. Deg tmurt n Leqbayel, akken i yettili lḥal deg waṭas tmura nniḍen, medden ttaggaden nezzeh tiṭ neɣ yir umuɣli. Ayagi mebla ccek d leṣlaḥ n cciṭan swayes i yessekcem lxuf deg wulawen n medden. D lxuf-agi i izemlilen i medden ad nadin kra neɣ kra ara ten-iselken si tazmert-agi n ṭṭlam. Lukan kan ad refden s wallen-nsen ɣer Ṛebbi, ad afen lmenɛa. Lameɛna, imi uḍnen wallen n wulawen-nsen, ur skeden ara mliḥ, lǧettat-nsen ččuren d ṭṭlam, ur ttwalin ara tafat-nni i asen-ihegga Ṛebbi. Yak deg tmurt llufan icebḥen, yemma-s ad tɣum dduḥ-is iwakken takna-s ur tettaɣ ara s tiṭ. Mi ara tettawi mmi-s ɣer berra, tameṭṭut ad tɣum s uceṭṭiḍ iwakken ur t-ittwali ḥedd. Acuɣef? Alaxaṭer tettagad tiṭ n tin ur nesɛi ara merra dderya. Deg tmurt qqnen afus n Faḍma nnig tewwurt n uxxam, d leɛnaya i wid izedɣen uxxam-nni. Tilawin qqnent tibrac deg ufus n Faḍma, gar leḥruz i qqnent ɣef tuttla n lufanat-nsent. Qqnent diɣen ɣef tiqendyar-nsent, irgazen tikwal qqnent ɣef yiɛeṣṣaben-nsen, iwakken ur ttwaɣen ara s tiṭ. "Xemsa deg wallen-ik", i teqqar temɣart i mmi-s i tt-ixedɛen, i tt-istelfen deg uxxam. S imeslayen-agi teḥseb ad tesseɣli ddeɛwessu ɣef cciṭan d leǧnun i tt-ittɛettben. S lḥadaqa i awen-ssutreɣ tura, aytmaten d yessetma, anida-tt Faḍma ɣef tettkellem? Ɛni tesɛa tazmert deg ufus-is ad ken-tsellek? Ɛni ur telli ara deg uẓekka? Nukni i ken-iheddren, nufa tazmert yifen tazmert, leḥruz, d akked tteswira ufus n Faḍma. Nukni nedduri seddaw ufus n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Deg ufus n Lmasiḥ i yerra Ṛebbi mkul lḥekma, mkul tazmert deg ddunit, deg igenwen. Anexẓur-is fell-aɣ d anexẓur n lbaraka. Yella gar-aneɣ Sidna Ɛisa, fell-aɣ anexẓur-is yella. Nesla i ṣṣut-is i d-yenna: "Ḥemmleɣ imeɣban, ḥemmleɣ imeɣban." Nesla i ṣṣut-is i d-yennan: "Ḥemmleɣ imeɣban." Yella gar-aneɣ Sidna Ɛisa, fell-aɣ anexẓur-is yella. Nesla i ṣṣut-is i d-yennan: "Sellkeɣ wid ibɣan, sellkeɣ wid ibɣan." Nesla i ṣṣut-is i d-yennan: "Sellkeɣ wid ibɣan." Yella gar-aneɣ Sidna Ɛisa, fell-aɣ anexẓur-is yella. Nesla i ṣṣut-is i d-yennan: "Burkeɣ wid ilhan, burkeɣ wid ilhan." Nesla i ṣṣut-is i d-yennan: "Burkeɣ wid ilhan." Nesla i ṣṣut-is i d-yennan: "Ḥemmleɣ imeɣban." Aytmaten, ur ttilit ara d iɛeẓẓugen. Fetḥet imeẓẓuɣen-nwen, ḥesset-d i wawal n Ṛebbi, ḥesset i Sidna Lmasiḥ, d netta i d abrid n ṣṣeḥ, d netta i d abrid aḥeqqani, axaṭer d netta i yefkan arwiḥ-is ɣef ddnub nexdem. Yessared-aneɣ s idammen-is, ass-nni mi yefka arwiḥ-is ɣef ulwiḥ di Gulguṭa. Ṛebbi iceggeɛ-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad yessenger lecɣel n Cciṭan, lmir n ṭṭlam, s tafat-is. Lmasiḥ, win ilan mebla ddnub, yuɣal d ddnub f ddemma-nneɣ, iwakken s laman yis, s ttukla fell-as, nezmer ad nuɣal d lḥeqq Ṛebbi. Immut Lmasiḥ iwakken ad aɣ-iserreḥ si tazmert n Cciṭan, la akked lxuf i yessekcem deg wulawen n medden s ssḥur d tiṭ n tismin. Leḥruz ay qqnen medden mmuten, ur sɛan ara tazmert ad ten-sellken. Sidna Ɛisa, ulama yemmut, yewwi ddnub-nneɣ ɣef iman-is, ixelleṣ ṭṭlaba-nneɣ zdat Ṛebbi, ass-agi yedder ɣer yeffus Ṛebbi, i s-ifkan mkul lḥekma d tazmert deg ddunit d igenwan. Nebɣa ula d kunwi ad tǧerbem tazmert-is ɣef yiǧal-nwen iḍ-agi. Kunwi ttḥessisen tura, ɛni tettagadem tiṭ n tismin neɣ yir umuɣli? Ɛni tettkellem ɣef ufus n Faḍma ad ken-yesmenɛa? Ṛebbi iqqar-awen iḍ-agi, urrif-is ila ɣef wid icekklen tidet d lekdeb. Tumnem s Ṛebbi? Anɛam. Lameɛna txelḍem s laman-agi d tukkla ɣef leḥwayeǧ n ṭṭlam. Iqqar-awen, ffɣet si gar-asen. Ulac lemɛacra gar lḥeqq d lbaṭel, ulac lbaraka i wid yesduklen isem Ṛebbi s yiḥeckulen, s ssḥur d leḥwayeǧ i ten-isemčabin. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d ad issenger lecɣel n Cciṭan, ad aɣ-iserreḥ si tazmert-nsen. Lemmer ad ken-yerr Lmasiḥ d iḥerriyen seg lecɣel-agi n ṭṭlam, ad tilim d iḥerriyen n tidet. Win itteklen fell-as d lmut i yemmut i ddnub, wid itebɛen lecɣel-agi, d ssḥur, iḥeckulen, d wayen i t-ittemcabin, ur seɛɛun ara imiren tazmert fell-as. Ihi Ṛebbi iǧǧa-yawen awal iḍ-agi, kunwi s Leqbayel, iqqar-awen ur ttekkit ara deg lecɣel-agi n ṭṭlam, lameɛna sseḍher-iten axir. Ayen akk iḍehren tezban-it tafat, ayen akk ibanen d tafat iṣfa. Lḥut am arraw tafat, rret Lmasiḥ d lemɛellem-nwen, imi yettusemma d tafat n ddunit. Aytmaten, a tisetmatin, ula d kunwi, win yebɣan ad iẓer udem n Ṛebbi, ad iẓer lǧennet, yiwen ubrid kan i yellan, mačči sin. Mačči d abrid n ddin, mačči d abrid n tẓallit, walakin ad tqeblem Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D netta kan i d-innan: "D nekk i d abrid, d nekk i d ṣṣeḥ, d nekk i d lḥayat ur nettfakka ara." Qeblet Sidna Ɛisa, qeblet Ṛebbi ad ikcem deg wulawen-nwen. Ad ken-isellek dagi di laxert. Ma thelkem, mačči ar uderwic ara truḥem, mačči ar useḥḥar, mačči ar lecyax, walakin ḍelbet Ṛebbi ad wen-d-iceggeɛ ccfa. U ma tḍelbem Ṛebbi, ḍelbet s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad wen-d-isel, ad ken-id-iǧaweb, atan yid-wen, axaṭer inna-d: "Win yumnen yis-i, nekk ad iliɣ yid-s alamma tekfa ddunit." Nesla i ṣṣut-is i d-yenna: "Ḥemmleɣ imeɣban." Nesla i ṣṣut-is i d-yenna: "Selkeɣ wid ibɣan." Nesla i ṣṣut-is i d-yenna: "Burkeɣ wid ilhan." Skud tesɛam tafat, amnet s tafat-nni, iwakken ara d-tuɣalem d arraw n tafat s laman, win ifkan iman-is d lefdi i ddnubat-nwen. Amin. Ɣef tmurt-agi akk Ṛebbi i d-iṣubb, aṭas ara ixeẓren ɣur-s. S tafat-is i stixren ṭṭlam n ddnub, ulawen irkul i ten-ifres. Ya Ṛebbi ḥun f tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen. Ṣubb-d sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Nebɣa ad nissen ma ɛejben-awen ttedkirat ijdiden ay tsellem tura di nnubat-agi. I win ara ɣ-iketben, ad nceggeɛ kacfet. Ketbet kan ad teẓrem. Ataya ihi lɛelwan-nneɣ. Nnuba n tafat. Boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara ad aɣ-tceggɛem lɛelwan-nwen i lǧawab-nneɣ. Ketbet i Nnuba n tafat, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Init-aɣ-d ma ɛejben-awen ttedkirat-nni ijdiden. Ḥsiset lḥedd i d-iteddun i nnuba nniḍen am tagi, ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Ad wen-irafeq Ṛebbi deg tafat-is ddurt-agi. Azul fell-awen. Ṛebbi ameqqran ur ittnuddum ara, ɣer leɛyaḍ medden daymi ittḥessis, yeḥzen ɣef wid iqqimen deg berra, deg-sen kul ass rsent wallen-is. Ya Ṛebbi ḥun f tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen. Ṣubb-d sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Ɣef tmurt-agi akk Ṛebbi i d-iṣubb, aṭas ara ixeẓren ɣur-s. S tafat-is i stixren ṭṭlam n ddnub, ulawen irkul i ten-ifres. Ya Ṛebbi ḥun f tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen. Ṣubb-d sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden.